Początek misji Apollo 11 w 1969 roku był wiekopomną chwilą. Wystrzelona z Florydy rakieta wyniosła 3 Amerykanów na Księżyc. Jej start był ukoronowaniem największego przedsięwzięcia w historii ludzkości, świadectwem odwagi oraz dowodem technologicznej potęgi Stanów Zjednoczonych. Jaki miał być kolejny cel? 3 lata później NASA ogłosiła następny, wizjonerski plan. Lot załogowy na Marsa. Do tego należało jednak zbudować nowy statek kosmiczny. Maszynę, której nikt jeszcze nie wymyślił. Wehikuł zdolny wynieść ponad 2000 ton na znajdującą się 240 km nad Ziemią orbitę. Pojazd musiał przetrwać pożar towarzyszący wejściu w atmosferę i bezpiecznie wylądować. NASA zamierzała wykorzystywać go wielokrotnie. Potrzebowała promu kosmicznego.